Þannig að laga hárið á Andrési, þetta gengur ekki svona. Þetta er fínt, það er góður. Ja, verið velkomin á Íslandsmeistaramót unglinga í klassískum kraftlyftingum. Keppni hefst eftir rúma mínútu. Jæja, fyrstur á pall er Baltasar Örn. Hann ætlar að taka 85 kíló. Stöngin er klár. Nei, ekki í dag. Næstur á pall er Fong með 105 kíló, stöngin er klár. Skarphéðinn Egill og það er gildlyfta. Þá er það Skarphéðinn Egill með 120 kíló. Stöngin er klár. Axel Þór má gera sig kláran. Já, gera það. Þrjú hvít, gildlyfta.
Þá er það Axel Þór með 130 kíló, stöngin. Og það er gild lyfta. Þá er það Guðmundur Logi, 135 kíló, stöngin er klár. Hjalti Kristinn má gera sig kláran. Og það er gild lyfta. Þá er það Hjalti Kristinn með 140 kíló, stöngin er klár. Gabriel má gera sig tilbúinn. Það meiddist og var eiginlega bara off í 6 vikur, þannig að ég náði ekki að bæta mig eins rætt fyrir vildi, en ég er bara mjög ánægður Kláran. á bekkmótinu og svona, það er okkar núna, en þessi er þetta mót. 67. Bakkurinn er búinn að hreyfast mjög. Það er gild lyfta. Þá er það Hjörtur Elías með 150 kíló, stöngin er klár. Grímur Nói má gera sig kláran. Líka búin að sækja í Danmörku sem svona ég gæti ekki náttúrulega þannig að ég veit ekki alveg hvað ég enda við. Já, þrjú hvít. Þá var það Tristan Ernir, 180 kíló, stöngin er klár. Ragnar Ingi má gera sig kláran. Hver sem er Já, en ég
alltaf að býða sælfík, en ég reyna að vera með mikið það. Já, ég var í rætt sem ekki tíma, sælfík, það er orðið alltaf. Já, góð lyfta. Þrjú hvít, gild lyfta. Þá er það Helgi Kristberg með 207,5 kíló. Stöngin er klár. Baltasar Örn má gera sig kláran. Og það er gild lyfta. Nei, ekki. Þá er það Fong með 107,5 kíló. Stöngin er klár. Skarphéðinn má gera sig kláran. Já, dómarasáttir, gild lyfta. Þá er það Skarphéðinn með 130 kíló. Stöngin er klár. Hjalti má gera sig kláran. Já, dómarasáttir, 3 hvít. Hjalti Kristinn með 140 kíló.
Stöngin er klár. Guðmundur Logi má gera sig kláran. Koma góða spennu. Jæja. Takkir. Já, 3 hvít, gildlifta. Guðmundur Logi með 140 kíló, stöngin er klár. Axel Þór má gera sig kláran. Axel Þór með 142,5 kíló, stöngin er klár. Gabriel má gera sig kláran. Góða spennu. Jæja. Já, áfram. Já, þvílík barátta, vel gert. 3 hvít. Gabriel með 150 kíló, stöngin er klár. Hjörtur má gera sig kláran. Koma Gabriel. Koma, gettu það, koma. Jæja. Já, vel gert, 3 hvít, gildlifta. Hjörtur Elías með 150 kíló, stöngin er klár. Jæja. Hver á það? Já, dómarar sáttir, 3 hvít. Grímur Nói að taka 175 kíló, stöngin er klár. Tristan má gera sig kláran. Já, skítlétt, 3 hvít, gildlifta. Stöngin er klár fyrir Tristan sem ætlar að taka 190 kíló. Ragnar Ingi má svo gera sig kláran. Já, koma. Allt í þetta.
Ragnar Ingi með 210 kíló, stöngin er klár. Helgi Kristberg má gera sig kláran. Kom aan, Raggi. Handen met z'n allen, schieten. Maar ik heb het zeggen, eerst nog eens. Rustig krachtig. Kom maar. Nee. Niet aanpakken nu. Yes. Já, allir sáttir, 3 hvít, gildlifta. Helgi Kristberg ætlar að henda sér í 225 kíló, stöngin er klár. Baltasar má gera sig kláran. Já, gildlifta. Þá er það Baltasar Örn með 95 kíló, koma svo. Fang má gera sig kláran. Já. Já, vel gert, 3 hvít, gildlifta. Fang ætlar að taka 117,5 kíló. Stöngin er klár. Skarpíð má gera sig kláran. Skarpíðin með 135 kíló, stöngin er klár. Axel Þór má gera sig kláran. Jæja, kemur næst. Axel Þór með 145 kíló, stöngin er klár. Hjalti Kristinn má gera sig kláran.
Það kemur næst. Hjalti Kristinn með 150 kíló, stöngin er klár og Guðmundur Logi má gera sig kláran. Já, gildlifta. Guðmundur Logi með 150 kíló, stöngin er klár. Gabriel má gera sig kláran. Já, góð lyfta. Gabriel með 155 kíló, stöngin er klár. Grímur Nói má gera sig kláran. Kemur næst. Þá er það Grímur Nói með 185 kíló, stöngin er klár. Tristan má gera sig kláran. Koma! Já, lita á bakinu! Koma Rímur! Já! Já, 3 kvik, gildlifta. Næstur er Tristan Erni með 203,5 kíló. Þá erum við að tala Íslandsmet, ekki satt? Koma svo, Betjan. Stöngin er klár. Íslandsmet, koma! Koma svo! Næstur er Ragnar Ingi með 215 kíló. Stöngin er klár fyrir Ragnar. Koma! Þú með þetta! Koma! Ákveðin! Koma! Það lét fyrir þig!
Já, létt á bakkinu, koma svo ekki. Alla leið núna. Spenna sig. Já, vel gert. Næstur er Helgi Krisberg með 240 kíló. Stöngin er klár, Helgi Krisberg, 240 kíló. Nei, ekki í dag, kemur næst, góð tilraun. Þá erum við komin í hol 2 og fyrstur á pall verður Arnar Gaui með 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Arnar. Já, skíklétt, góð opnun. Næstur er það Hlynur Fannar með 135 kíló og eftir honum er það Andri Snær sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Og Alexander á eftir honum sem að fara að gera sig kláran. Og Alexander á eftir honum sem að fara að gera sig kláran. Andri ætlar að taka 167,5 kíló. Stöngin er klár, Andri. Já, hljópfýtt, gildlifta. Næstur er það Alexander Jóhannsson sem ætlar að taka 200 og eftir honum er það Davíð Ingólfur sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Alexander. Nice.
Já, fínasta opnun, gildlifta. Já, þetta var góð opnun, 3 hvít. Næstur það Þórður Skjaldberg og eftir honum það Samúel Máni sem að fara að gera sig kláran. Þórður ætlar að opna í 230. Stöngin klár fyrir Þórð. Já, 3 hvít, gildlifta, gildlifta. Næstur á pall Samúel Máni með 230 kíló og eftir honum það Benjamin sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Samúel, 230 kíló. Já, góð opnun. Næstur það Benjamin sem ætlar að opna í 235 og eftir honum það Gunnar Pálmi sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Benjamin. Ég veit ekki, ég ætla bara að... Já, ég vil bara taka það sem ég tók á ennum og það gilt. Það er bara ekki móti, jú. Næstur það Gunnar Pálmi sem ætlar að opna í 240 og eftir honum Benóni Helgi sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar, 240 kíló. Dómarar? Já, ok, gildlifta. Næstur það Benóni Helgi sem ætlar að opna í 247,5 kílói. Á eftir honum það Róbert sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Benóni.
Já, 3 hvít. Næstur það Róbert Guðbrandsson sem og það gildlyfta, 3 hvít. Næstur það Sebastian sem ætlar að opna í 292,5 kílói og eftir honum það Hlynur Fannar sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Sebastian. Góða eftir sem, Grímur í það. Þú kann láta þess í sér heyra. Já, örugg opnum þarna. Næstur það Hlynur Fannar. Hlynur, stöngin klár. Anda sig. Stóröndin. Já, góð lyfta. Næstur það Andri Snær sem ætlar að taka 177,5 kíló og á eftir honum það Davíð sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Andra. Kom Andri, easy. Let's go. Shit, Andrea. Ógeðslega, koma. Já. Létta bakinu svona. Já, físlétt. Næstur það Davíð sem ætlar að taka 215 kíló og Já, 3 hvít, vel gert. Næstur á pall Alexander sem ætlar að taka 220 kíló og eftir honum það Tóti sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Alexander.
Koma, spennu! Já, þvílík barátta, gildlyfta. Næstur það Þórður sem ætlar að taka 240 kíló og eftir honum það Benjamín sem má fara að gera sig kláran. Áfram, áfram! Nei, ekki núna, kemur eftir. Næstur það Benjamín sem ætlar að taka 245 kíló og á eftir honum það Samuel sem má fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Benjamín. Koma, Benni, ákveð! Ákveð í það. Ekkert mál fyrir þig. Létt á bakinu, koma. Við létt með þetta. Og svo! Nei, skila á snemma eða hvað? Tekur þetta næst. Næstur Samuel Máni með 245 kíló og eftir honum það Benoni sem má fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Nei, ekki í þetta sinn. Næstur það Benoni sem ætlar að taka 262,5 kíló og eftir honum það Gunnar Pálmi sem má fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Benoni. Kom Benni! Koma! Koma, ekkert mál. Já, björn óðan. Kom, Benni. Kom, Benni, alveg svona, ekkert mál. Koma. Stóra öndum, Benni, koma. Halda. Já, þvílík baráttulyfta, 3 hvít gildlyfta. Næstur það Gunnar Pálmi sem ætlar að taka 265 kíló og eftir honum það Róbert sem má fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Já, gildlyfta.
Næstur það Róbert sem ætlar að taka 275 kíló og á eftir honum það Sebastian sem að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Róbert. Já, Gilgifta, vel gert. Næstur á pall Sebastian sem ætlar að henda sér í 310 kíló og eftir honum það Hlynur sem að fara að gera sig tilbúinn. Stöngin klár fyrir Sebastian. Já, vel gert, 3 hvít. Næstur á pall það Hlynur sem ætlar að taka 155 kíló og eftir honum það Andri Snær sem að fara að gera sig tilbúinn. Hlynur, stöngin klár, koma svo. Koma Hlynur. Koma, vanda sig. Ekki bá, vanda sig. Koma Hlynur. Stóra átt, koma. Freyja. Adda. Nei, dómarar ekki sáttir. Kemur bara næst. Næstur á pall það Andri Snær sem ætlar að henda sér í 190 kíló og eftir honum það Davíð sem að fara að gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Andra. Kom Andri! Það Grimmur! Koma! Já, svona fastan á bakinu. Já, hjarta bakinu, koma! Freyja. Já, vel gert, 3 hvít. Gildlifta. Næstur á pall það Davíð með 220 kíló og eftir honum það Alexander. Stöngin klár fyrir Davíð.
ekki í dag, kemur næst. Næstur á pall er Alexander með 230 kíló og á eftir honum er það Þórður. Nei, ekki í dag, kemur næst. Næstur á pall er það Þórður sem ætlar að taka 240 kíló og eftir honum er það Benjamin sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár fyrir Þórð. Koma Tóti. Já, vel gert Tóti. Já, vel gert. Næstur á pall er það Benjamin sem ætlar að taka 250 kíló. Þar á eftir er það Samuel sem á að fara að gera sig kláran. Koma, vanda sig. Já, þetta Benni, koma. Kemur. Ekkert mál. Já. Spenna sig. Já, vel gert. 3 hvít, gildlifta. Hálf 3 þarf að fara að huga ef þau vilja skila breytingum á fyrstu lyftu fyrir að líða því. Næstur á pall er Samuel og hann ætlar að taka 255 kíló. Eftir það er Benoni. Ó nei, ekki í þetta sinn, kemur næst. Næstur á pall er Benoni sem ætlar að taka 270 kíló og eftir honum er Gunnar Pálmi sem á að fara að gera sig kláran og ég minni 2:30 á að... Koma, Brandesson, ekkert mál. Þetta er rétt á bakinu, Benni, koma. Aðeins svo þungt í dag, kemur næst. Næstur á pall er Gunnar Pálmi með 275 kíló og eftir honum er það Róbert sem á að fara að gera sig kláran.
Stöngin er klár, Gunnar, 275 kíló, koma svo. Koma, Grimmur í þetta. Já, létt á bakinu. Ok, Grimmur. Koma. Freyja. Aðeins of þungt í dag, kemur næst. Þá er það næstur á pall Róbert með 282,5 kíló. Alltaf sig. Hausin í þetta. Koma. Koma ákveðin. Já, Róbert. Já. Farnir. Hægt á bakinu. Freyja. Já. Þetta var alvöru, gildlifta, barótta. Næstur á pall er Sebastian með 325 kíló og eftir honum er það Sóley Mjöll sem opnar í holli 3. Ég veit ekki hvað það er, en ég veit bara þess geta það ekki og svo setna skipin á að rakka ég á senna, það er ekki á. Stöngin er klár fyrir Sebastian, 325 kíló. Andersson. Koma, Siri. Já, koma. Spenna sig vel. Kom, Sam. Light work. Freyja. Já, gildlifta, 3 hvít. Stöngin er klár fyrir Sóleyju Mjöll, 55 kíló. Freyja. Takkið. Fís létt opnun hjá Sóleyju, vel gert. Jóhanna Rún er næsta pall með 65 kíló og eftir henni Hrafnhildur Lóa sem að fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Jóhannu, koma svo. Já, svona verður með það. Kíkja þetta á bakinu. Freyja. Og það er gildlifta, góð opnun hjá. Næst á pall er það Hrafnhildur Lóa sem ætlar að opna í 102,5 kílói og eftir henni er það Anna Karen sem að fara að gera sig klára. Koma fyrir mæsi. Ma! Létt á bakinu. Létt með
Beja! Og það gild lyfta, 2 hvít. Næst á pall það Anna Karen og hún ætlar að opna í 107,5 kílói og eftir henni það Eva Katrín sem að fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Annu Karen. Beja! Æ, skila á snemma eða? Tekur þetta næst? Næst á pallin Eva Katrín og hún ætlar að opna í 110. Á eftir henni það Tara sem að fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Evu Katrín. Nú. Já, fín opnun, 3 hvít, gild lyfta. Næst á pall það Tara og hún ætlar að opna í 115 og eftir henni það Guðrún sem að fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Töru. Já, gild lyfta, 2 hvít. Næst á pall það Guðrún. Ekkert mál. Ekkert mál fyrir mig. Já. Ég held á bakinu. Beja! Já, gild, góð og gild opnun. Næst á pall það Eva Dís, hún ætlar að opna í 120 kílóum og eftir henni það Herdís Anna sem að fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Evu Dís. Kom með það. Og með það. Rétt fyrir þig. Ekkert mál. Já, bara létt með þetta koma. Ógæðslega. Það létt á bakinu. Já. Beja! Já, 2 hvít, gild lyfta. Næst á pall það Herdís Anna, hún ætlar að opna í 122,5 kílói og eftir henni Hanjem sem að fara að gera sig klára. Nei, ekki í þetta sinn. Gerum þetta eftir.
Næst á pallin Haniem, hún ætlar að opna í 125,5. Það þýðir þá Íslandsmet, ekki satt? Eftir henni María Líf sem að fara að gera sig klára. Stöngin klár fyrir Haniem. Já, dómarasáttir, 3 hvít, vel gert. Næst á pallin það María Líf sem ætlar að opna í 130 kílóum og eftir henni það Signý Lára sem má gera sig klára. Þetta rímaði. Stöngin klár fyrir Maríu. Koma María, ekkert á! Oppa ég! Beja! Já, 2 hvít, gild lyfta. Næst á pallin það Signý Lára sem ætlar að opna í 160 kílóum og eftir henni það Sóley Mjöll sem má gera sig tilbúna. Stöngin klár. Jájá, 3 hvít, gild lyfta. Næst á pallin það Sóley Mjöll sem ætlar að taka 60 kíló og eftir henni það Jóhanna Rún sem má fara að gera sig tilbúna. Stöngin klár, Sóley. Já, 3 hvít, gild lyfta. Næsta pall það Jóhanna Rún sem ætlar að taka 70 kíló og á eftir henni það Anna Karen sem má fara að gera sig tilbúna. Stöngin klár, Jóhanna. Róleg, ekkert má. Já, easy. Já. Koma Jóna, ekkert má. Ekkert má fyrir þig. Beja! Já, koma. Beja! Og upp. Nei, ekki núna. Tekur þetta næst. Næst á pall það Hrafnhildur Lóa. Hún ætlar að taka 110 kíló
og eftir henni er það Eva Katrín sem á að fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Hrafnhildi. Koma krumma, easy. Já, 3 hvít, gildlifta, vel gert. Næst á pall er það Eva Katrín og hún ætlar að taka 115 kíló og eftir henni er það Tara sem að fara að gera sig tilbúna. Stöngin er klár fyrir Evu Katrínu. Og eftir henni er það Guðrún sem á að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Töru. Nei, dómarar ekki sáttir. Kemur næst. Næst á pallin er það Guðrún sem ætlar að taka 120 kíló og eftir henni er það Eva Dís sem á að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Guðrúnu. Einbytting bara, með þetta, veist úr með þetta. Veist úr með þetta. Easy. Fyrst er svo aldursvæðingu. Jesús. Uff. Stöngin er klár fyrir Evu Dís. Nei, dómarar ósáttir. Næst á pall er það Herdís Anna sem ætlar að taka 132,5 kíló og eftir henni er það Haniem sem á að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Herdísi. Þetta bakkinu, spenna sig. Kíkja. Veia. Kíkja það. Koma hér. Já, þetta var alveg barátta. 3 hvít, vel gert. Næst á pall er Haniem. Hún ætlar að reyna við þá annað Íslandsmet í dag, 135,5 kíló. Á eftir henni er það María Líf sem á að gera sig klára.
Nóg tími. Áfram nú. Spenna. Meira. Þetta er gildlyfta og Íslandsmet. Til hamingju. Næst á pall er það María Líf og hún ætlar í 140 kíló og eftir henni er það Signý Lára sem að fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Maríu Líf, koma svo. Þetta er lett á bæinu. Já, skítlétt, 3 hvít, vel gert. Næst á pall er Signý Lára, 171 kíló sem hlýtur þá að vera tilraun til Íslandsmets og eftir henni er það Sóley Mjöll sem á gera sig tilbúna. Já, 3 hvít, vel gert, til hamingju Signý. Þá erum við komin í 3. og síðustu umferðina og það er Sóley Mjöll sem ætlar að koma næst á pall með 165 kíló. Eftir henni er það Jóhanna Rún sem að fara að gera sig tilbúna. Sóley, stöngin er klár. Koma svo. Á þetta. Átileg. Koma svo Sóley. Koma að vanda þig. Já, Sóley. Já, létt, 3. lyfta, 3 hvít, vel gert. Næst á pallin er það Jóhanna Rún, hún ætlar að taka 75 kíló. Eftir henni er það Anna Karen sem á gera sig klára. Já, örugg opnun, 3 hvít, gildlyfta. Næstur á pall er Axel Þór, hann ætlar að opna í 105 kílóum og eftir honum er það Tristan Ernir sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Axel. Er Tristan Ernir, hann ætlar að opna í 115 kílóum og eftir honum er það Helgi Krisberg sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Tristan.
Já, örugg opnun þarna, 3 hvít, gild lyfta. Næstur á pall Helgi Kristberg og hann ætlar að opna í 140 kílóum og eftir honum Grímur Nói sem á að gera sig tilbúinn. Stöngin klár, Helgi. Hundrað 45 kílóum og eftir honum Ragnar Ingi sem á að gera sig kláran. Stöngin klár, Grímur. Byrja. Pressa. Takið. Já, örugg opnun þarna, gild lyfta. Næstur á pall Ragnar Ingi og hann ætlar að opna í 147,5 kílói. Á eftir honum það Baltasar Örn sem á að gera sig klára. Stöngin klár, Ragnar. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít, gild lyfta. Þá erum við komin í aðra umferð og næstur á pall Baltasar og hann ætlar að taka 52,5 kíló og eftir honum Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít, gild lyfta. Næstur á pall Fong og hann ætlar að taka 77,5 kíló. Á eftir honum Skarphéðinn sem á að gera sig tilbúinn. Stöngin klár, Fong. Byrja. Pressa. Takið. Fáum við ljós. Einhverjir tæknilegir örðuleikar, við fáum ekki ljósinn frá dómarunum. Já, 3 hvít, gild lyfta, vel gert, Fong. Næstur á pall Skarphéðinn Egill, hann ætlar að taka 82,5 kíló og eftir honum það Hjalti Kristinn sem að fara að gera sig kláran. Stöngin klár, Skarphéðinn. Koma svo. Já, örugg, 3 hvít, gild lyfta. Næstur á pall Hjalti Kristinn, hann ætlar að taka 90 kíló og eftir honum Hjörtur Elías sem að gera sig kláran.
Stöngin er klár, Hjalti. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít, gild lyfta, vel gert. Næstur á pall er Hjörtur Elías og hann ætlar að taka 90 kíló og eftir honum er það Guðmundur Logi sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Hjörtur. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít, vel gert. Þetta fór upp. Næstur á pall er Guðmundur Logi með 95 kíló og eftir honum er Gabriel sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Guðmundur. Byrja. Pressa. Takið. Já, já, örugt. Gild lyfta. Næst. Byrja. Pressa. Takið. Já, já, 3 hvít, gild lyfta, vel gert. Næstur á pall er, það er Axel Þór og hann ætlar í 110 kíló og eftir honum er það Tristan sem má gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Axel. Kom með söksin. Byrja. Pressa. Takið. Já, já, 3 hvít, gild lyfta. Næstur á pall er það Tristan, hann ætlar í 120 kíló. Á eftir honum er það Grímur sem að fara að gera sig tilbúinn. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Tristan. Kom, Kristján. Ekki þá. Já, 2 hvít, gild lyfta. Næstur á pall er það Grímur, hann ætlar í 150 kíló. Á eftir honum er það Helgi Kristberg sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár, Grímur.
Já, 3 hvít, gildlyfta. Næst það Helgi Kristberg í 150 kíló og eftir honum það Ragnar Ingi sem að fara að gera sig kláran. Stöngin klár Helgi. Stöngin klár. Byrja! Aðeins of þungt núna, tekur þetta eftir. Stöngin klár Ragnar, koma svo. Koma svo Raggi. Ykkur að spenna. Byrja! Pressa! Já, 3 hvít, vel gert, Íslandsmet, til hamingju. Þá það þriðja og síðasta umferðin í þessu hóli í bekknum. Það Baltasar Örn sem ætlar sér að taka 60 kíló og eftir honum það Fong sem að gera sér tilbúin. Stöngin klár Baltasar. Byrja! Pressa! Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Þá það næstur á pall Fong sem ætlar í 8-10 kíló. Á eftir honum það Skarphéðinn sem að fara að gera sig kláran. Byrja! Pressa! Pressa! Takk! Nei, 2 rauð. Tekur þetta næst. Næstur á pallin það Skarphéðinn. Hann ætlar í 87,5 kíló. Á eftir honum Hjalti sem að fara að gera sig kláran. Koma svo. Næstur á pall, já, stöngin klár fyrir Hjalta, ekki satt? Rúnar hjá mér. Hjalti með 95 kíló, eftir honum Hjörtur sem að gera sig kláran. Koma Hjalti. Koma svo Hjalti. Byrja! Pressa! Aðeins of þungt í dag, tekur þetta á næsta móti.
Næstur á pall er það Hjörtur Elías með 95 kíló og eftir það Guðmundur Logi sem að gera sig kláran. Stöngin er klár Hjörtur, koma svo! Koma svo! Byrja! Pressa! Nei, ekki í dag, tekur þetta á næsta móti. Næstur á pall er Guðmundur Logi, hann ætlar í 100 kallinn og eftir honum er það Gabriel sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár Guðmundur. Byrja! Pressa! Glæsilegt, vel gert, 3 hvít, gildlifta. Næstur á pall er Gabriel, hann ætlar í 107,5 kíló og eftir honum er það Axel Þór sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár Gabriel, koma svo! Byrja! Pressa! Þvílík barátta, kemur næst. Ef einhver í holli 2 þarf að gera breytingar og opnun þá fer það líða að lokum þess að það sé hægt. Næstur á pall er það Axel Þór með 115 kíló. Stöngin er klár Axel. Stöngin er klár Tristan. Aðeins og þungt í dag, tekur þetta næst. Næstur á pall er Helgi Krisberg með 150 kíló. Eftir honum er það Grímur sem að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár Helgi, koma svo! Stöngin er klár. Herðu, þá er það
Næstur á pall er það, já, rautt ljós á þetta, já. Er það ekki Grímur sem er næstur? Grímur ætlar að taka 155 kíló og eftir honum er það Ragnar Ingi sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Grímur, koma svo, takk þetta. Byrja! Pressa! Já, vel gert. 3 hvít gildlyfta. Næstur á pall er Ragnar Ingi, hann ætlar í 160 kíló. Á eftir honum er Hlynur Fannar að opna í holli 2. Hann má gera sig kláran. Stöngin er klár, Ragnar, koma svo! Alveg spennur núna, koma, þetta. Getur þetta maður? Spennuna. Já. Byrja! Pressa! Já, vel gert. Stöngin er klár, Hlynur. Byrja! Pressa! Já, flott opnun, 3 hvít gildlyfta. Næstur á pall er það Alexander, hann ætlar að opna í 120 kílóum og eftir honum er Andri Snær sem á að fara að gera sér tilbúin. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Alexander. Byrja! Pressa! Já, örugt, 3 hvít gildlyfta. Næstur á pall er Andri Snær, hann ætlar að opna í 122,5 kílói og eftir honum er Gunnar Pálmi sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Andri. Næstur á pall er Gunnar Pálmi með 100, hann ætlar að opna í 135 kílóum og eftir honum er Davíð sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Gunnar. Koma svo. Valda sig. Byrja! Pressa! Já, örugg opnum þarna. Gildlyfta. Þá er það Davíð Ingólfur sem ætlar að opna í 137,5 kílói og eftir honum er Arnar Gauji sem að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Davíð.
Byrja. Pressa. Já, 3 hvít, gildlifta, vel gert. Næstur á pall er Arnar Gaui, hann ætlar að opna í 152,5 kílói. Byrja. Pressa. Takk. Já, örugt, 3 hvít. Næstur er það Samuel Máni sem ætlar að opna í 155 kílóum. Á eftir honum er það Þórður sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Samuel. Byrja. Pressa. Já, gildlifta, 2 hvít. Næstur er það Þórður, hann ætlar að opna í 165 kílóum. Eftir honum er það Sebastian sem að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Tóti. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Sebastian. Finna stöðuna, finna spennuna og svo. Já. Byrja. Pressa. Já, örugt, 3 hvít, gildlifta. Næstur á pall er Róbert, hann ætlar að opna í 177,5 kílói og eftir honum er það Benjamin sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Róbert. Stöngin er klár, Benjamin. Já, skítlétt opnun þarna, gildlifta. Næstur á pall er Benóni Helgi, hann ætlar að opna í 185 kílóum og eftir honum er það Hlynur sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Benóni.
Börja! Pressa! Er þetta rétt hérna? Endur fylla klukk. Ekkert mál. Koma. Og spennu. Pressa. Börja! Pressa! Já, glæsilegt. Næstur á pall er Alexander með 130 kíló. Eftir honum er Andri Snær sem á að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Ekkert mál. Alexi, easy. Koma svo. Eitthvað kastar að pressa þetta. Börja! Pressa! Já, 2 hvít, gildlifta. Næstur á pall er Andri Snær. Hann ætlar að taka 132,5 kíló. Eftir honum er það Gunnar sem á að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Andri. Það hefur aldrei verið léttara. Koma svo Andri, spennar, prikalegur. Gildlifta. Næstur á pall er Gunnar Pálmi. Hann ætlar í 142,5 kíló. Eftir hann kemur Davíð sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Gunnar. Og spennu. Ákveðin. Ekkert ákveðið. Rétt í höfðinu. Börja! Pressa! Koma svo. Easy. Það er grimmur. Börja! Pressa! Nei, of þungt í dag. Er í lagi? Já, kemur næst. Út með þetta. Næstur á pall er Arnar. Hann ætlar í 162,5 kíló.
Eftir það Samuel sem að fara að gera sig kláran. Stöngin klár. Koma svo. Nei, ekki í þetta sinn, tekur þetta eftir. Næstur á palli Þórður, hann ætlar í 170 kíló, eftir honum það Sebastian sem að gera sig kláran. Stöngin klár, Tóti. Já, tvö hvít, gildlifta. Næstur á palli Sebastian með 182,5 kíló á stönginni. Eftir honum það Róbert sem að gera sig kláran. Stöngin klár, Sebastian. Já, hvít, 3 hvít. Næstur á pall Róbert með 190 kíló. Eftir honum Benjamin sem að gera sig kláran. Þetta kemur hjá mér, sko. Vantar smá upplýsingar á skjáin fyrir stangamenn, þannig að þeir eru bara kominir með þetta á pappír. Stöngin klár. Jú, samkvæmt. Hver Benóni Helgi.
Næstur á pall er Benóni Helgi með 192,5 kíló. Eftir honum Hlynur sem að gera sig... Smá tæknilegir örðuleikar, við látum það ekki stoppa okkur. Þar með 90. Það var að halda móðanum. Kom á Ben. Easy. Ok, stöngin er klár. Stöngin er klár, koma svo. Já. Já, 2 hvít gildlyfta. Þá er það Benóni með 192,5 kíló. Eftir honum er það Hlynur sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Benóni. Spennaði, koma. Það er svona til því, Benni. Byrja. Pressa. Já! Tæði. Já, skilljætt. Gildlyfta, 3 hvít. Þá er það Hlynur sem ætlar í 100 kíló. Eftir honum Alexander sem að fara að gera sig tilbúinn. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Pressa. Aðeins og þungt í dag, tekur þetta næst. Þá er það Alexander er næstur á pall með 135 kíló. Og eftir honum er það Andri Snær sem að fara að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Pressa. Aðeins og þungt í dag, tekur þetta næst. Þá er það Andri Snær, hann ætlar í 137,5 kíló. Eftir honum er það Davíð sem að gera sig kláran. Ja. 137,5. Stöngin er klár, Andri. Koma svo.
Kom Andri. Meðan. Sitt hvað er í sig. Já. Spenna vel, þú átt þetta inni, skoður ekkert á. Létt í höndunum. Já. Byrja. Pressa. Já! Býtum við. Ég fæ rautt á skjáin hjá mér. Góð lyfta. Gild. Næstur er það Davíð með 145 kíló. Eftir honum er það Gunnar Pálmi. Stöngin er klár. Koma svo Davíð. Koma! Vel gert! Næst er það Gunnar Pálmi með 150 kíló. Á eftir honum er það Samuel sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár Gunnar. Aðeins og þungt í dag, kemur næst. Næstur er það Samuel Máni með 162,5. Eftir honum er það Arnar sem að gera sig kláran. Stöngin er klár. Úps, aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Þá er það Arnar næstur á pall, 170,5, tilraun til Íslandsmets. Á eftir honum er Þórður Tóti sem að gera sig kláran. Hundra og 70,5. Bara einu umferðin? Já, 25.
Stöngin er klár. Stöngin er klár, Arnar. Koma svo! Tilraun til Íslandsmets. Koma! Koma svo! Byrja! Pressa! Aðeins of þungt í dag. Tekur þetta næst. Þá þarf hol 3 að fara að huga að því að þau vilja breyta opnun á eftir. Það eru nokkri liftarar eftir hér í þessu holi, þannig ef þið þurfið að breyta opnun þá þarf að fara skilin við. Næstur er Þórður, 175 kíló, stöngin er klár. Byrja! Pressa! Já, 3 hvít, vel gert Tóti. Næstur er Sebastian með 190 kíló á stönginni. Eftir honum er það Róbert sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Sebastian. Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Þá er næstur á palli Róbert, hann ætlar að taka 200 kíló og eftir honum er það Benóni sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Róbert. Koma svo! $2,5 kíló. Eftir honum er Benjamin sem á gera sér tilbúin. Stöngin er klár, Benóni. Já, já, 3 hvít. Vel gert, til hamingju. Hvað er í með? Stöngin er klár. Já, hann tók þetta
3 hvít ljós. Þá erum við komin í hol 3 og Jóhanna Rún ætlar að opna í 32,5 kílói. Á eftir henni er það Sóley sem að fara að gera sig klára. Endilega láta mig vita. Ég sé það bara á tölunum sko. Stöngin er klár. Já, fín opnun hjá Jóhannum. Næst er það Sóley, hún ætlar opna í 40 kílóum og eftir henni er Anna Karen sem að gera sig klára. Stöngin er klár, Sóley. Já, örugg opnun þarna. Næst er það Anna Karen, hún ætlar að opna í 47,5 og eftir henni er Hrafnhildur Lóa sem að gera sig klára. Stöngin er klár, Anna. Já, fínast opnun þarna. Næsta pall er Hrafnhildur Lóa, hún ætlar að opna í 57,5 og eftir henni er Eva Katrín sem að gera sig klára. Stöngin er klár, Hrafnhildur. Já, örugg opnun þarna, gildlifta. Næst er það Eva Katrín, hún ætlar að opna í 60 kílóum. Eftir henni er Tara sem að gera sig klára. Já, gildlifta og þá er það Tara, hún ætlar að opna með því að setja Íslandsmet 63,5 kíló og eftir henni er Herdi sem á að gera sig klára. Stöngin er klár, Tara, koma svo. Góða opnun, Íslandsmet.
Sandra. Ekkert mál. Koma svo. Koma alveg svo æfingu. Bara opnið, koma svo. Byrja. Pressa. Já, vel gert. Af hverju ekki að opna Íslandsmeti þegar maður getur það? Næsta pall er Herdís Anna, hún ætlar að opna í 65 kílóum og eftir henni er Haniem sem ætlar að gera sig klára. Stöngin er klár, Herdís. Koma easy. Opna sig, byrja. Ógæðlega. Og smur, heyra. Næsta pall er Haniem, hún ætlar að opna á 70 kílóum og eftir henni er Guðrún sem að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Kom svo Hanni. Koma hann easy. Koma, skilja. Kristján, koma svo. Getur það inn í. Byrja. Pressa. Já, örugg opnun þarna. Næsta pall er Guðrún, hún ætlar í 72,5 kíló og eftir henni er Eva Dís sem að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Guðrún. Koma svo. Góður, léttari. Opnari. Koma svo, skýtið. Byrja. Pressa. Já. Takið. Létt og örugt. Næsta pall er Eva Dís, hún ætlar að opna með 75 kílóum og eftir henni er Marja Líf sem að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Eva Dís. Kom svo Eva. Koma easy. Byrja. Pressa. Takið. Já, örugt og flott. Næsta pall er Marja Líf, hún ætlar að opna í 77,5 og eftir henni er Signý Lára. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma ég, Kristján. Byrja. Pressa. Takið. Já, glæsilegt, örugt. Þá er það Signý Lára, hún ætlar að opna í 85 kílóum. Eftir það er það Jóhanna Rún sem að gera sig klára. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma. Byrja.
Létt og örugt. Þá það næst Jóhanna, hún ætlar að fara í 37,5 kíló, eftir hana Sóley Mjöll sem að gera sig klára. Stöngin klár, Jóhanna. Upp. Tekur þetta á eftir. Þá það Sóley Mjöll með 42,5 kíló og eftir henni Anna Karen sem að gera sig klára. Stöngin klár, Sóley. Já, flott og örugt. Næsta pall Anna Karen með 50 kíló og eftir henni Hrafnhildur Lóa sem að gera sig klára. Stöngin klár, Anna Karen. Alveg með þetta, þú gerir þetta oft á æfingu. Koma svo. Byrja. Pressa. Já. Áfram. Nei, tekur þetta eftir. Næsta pall Hrafnhildur Lóa með 62,5 kíló og eftir henni Eva Katrín sem að gera sig klára. Stöngin klár, Hrafnhildur. Byrja. Pressa. Já, takk. Já, gildlifta, 3 hvít ljós. Næst það Eva Katrín með 65 kíló og eftir henni það Tara. Stöngin klár, Eva. Byrja. Pressa. Nei, vantar aðeins upp á þarna, tekur þetta eftir. Næst það Tara sem að safna Íslandsmetum í dag. Hún ætlar í 66 kíló. Á eftir henni Herdís sem að gera sig klára. Stöngin klár, Tara. Koma svo.
Já, vel gert. Íslandsmet í hús. Til hamingju. Næst það Herdís Anna. Hún ætlar í 70 kíló og eftir henni Hanjem. Stöngin klár, Herdís. Byrja! Pressa! Já, gild lyfta, 3 hvítt ljós. Næst á pall Hanjem með 75 kíló og eftir henni Guðrún. Stöngin klár, Hanjem. Kom svo, Anni. Alveg sóðan. Kom Anni. Alveg með þetta. Góða spennu. Koma. Nota fætur. Alltaf spennu. Byrja! Pressa! Já, gild lyfta. Næst á pall Guðrún með 77,5 kíló og eftir henni Eva Dís. Stöngin klár, Guðrún. Koma. Ríkana spennu. Létt, koma. Byrja! Pressa! Já, gild lyfta, 3 hvítt ljós. Næst á pall Eva Dís með 80 kíló og eftir henni Marja Líf. Stöngin klár, Eva Dís. Koma svo miklu betur spennu en áðan. Byrja! Pressa! Stöngin klár. Stöngin klár. Byrja! Pressa! Já, gild lyfta. Þá það Signý Lára með 95 kíló og eftir henni Jóhanna sem á að gera sig tilbúna. Stöngin klár. Stöngin klár, Signý. Byrja!
Já, 2 hvít, gildlifta. Næst á pall er Jóhanna Rún, hún ætlar í 37,5 kíló og eftir henni er Sóley. Nei, ekki í dag, tekur þetta næst. Næst á pall er Sóley Mjöll, hún ætlar að taka 45 kíló. Á eftir henni er Anna Karen. Stöngin er klár, Sóley. Koma svo. Já, vel gert, gildlifta. Næsta pall er Anna Karen, hún ætlar að taka 50 kíló. Eftir henni er Eva Katrín sem á að gera sér tilbúna. Stöngin er klár, Anna Karen. Koma svo. Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Næsta pall er Eva Katrín, hún ætlar að taka 65 kíló. Á eftir henni er Tara. Það er eitthvað með hæðið þetta. Já. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Eva. Nei, aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Næsta pall er Tara, hún er með 67,5 kíló sem hlýtur líka að vera til Íslandsmets, ekki satt? Nei, ég er rugla, jú. Stöngin er klár, Tara. Allir með þetta? Já, koma Tara. Byrja. Pressa. Áfram! Aðeins of þungt, tekur þetta næst. Næsta pall er Hrafnhildur, hún ætlar að taka 67,5 kíló og eftir henni Herdís Anna og stöngin er klár, Hrafnhildur.
aðeins og þungt í dag, tekur þetta næst. Þá það Herdís Anna, 72,5 kíló og eftir henni Hanjem. Stöngin klár, Herdís. Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Næsta pall Hanjem með 77,5 kíló á eftir henni Guðrún. Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Næsta palli Guðrún Ásgeirsdóttir, 81 kíló. Þá erum við að tala Íslandsmet. Og eftir henni Eva Dís. Stöngin klár, Guðrún. Koma svo, Íslandsmet, hvetja hana. Glæsilegt, til hamingju, vel gert, 81 kíló. Spenna og pressa vel og með þetta, koma svo. Já, legg höndunum. Byrja. Pressa. Aðeins og þungt í dag, tekur þetta næst. Næst á pall Marja Líf með 90 kíló. Eftir henni Signý Lára. Stöngin klár. Koma Marja. Koma svo. Glæsilegt, vel gert, gulllyfta, 3 hvít. Og þá það Signý Lára með 100 kíló. Stöngin klár, koma Signý.
100 kíló. Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Þá backpressunni lokið og við gerum 10 mínútna hlé þar til réttstöðulyftan byrjar. Það verður aðeins að köra aftur sko. Og setja í því. Já, það er fyrsta skiptið eitthvað. Boringar eru þau við. Það er að standa. Já, þetta er orðið líka síðu stöðlu sko. Það er top 10 í heiminum. Þannig að það er bara að gefa. Ég vil bara segja að þú byrjar að Ég get ekki sko sýkja hóp og sér. Takk fyrir þetta. Dörgla lækka þessa við aðeins því að stöngin kemur fram hérna. Já. Ég skal vera rosa þær. Ég til að bakka hérna aðeins lengra. Ég er að hafa fólki ekki hauslaust. Það komur okkur að næja, sko. Já. Það er alveg að færa mig líka, viltu bakka hana meira? Sko, til þess að ná öllu, sko, þá þurfti að bakka aðeins lengra.
1 mínúta til þess að breyta opnun í dettinu. Þá fer að styttast í réttstöðulyftuna. Það er Baltasar Örn sem ætlar að opna í 120 kílóum, Skarphéðinn á eftir honum. Stangamenn, ætlið þið að mæta á svæðið? Dómarar. Þið verða að hafa þetta hinum megin. Tjappin. Stöngin er klár, Baltasar Örn, 120 kíló. Já, örugg opnum þarna. Næstur á pall er Skarphéðinn, hann ætlar að opna í 120 kílóum og eftir honum er Fong sem að gera sér kláran. Nei, býtu.
Stöngin er klár. Koma Skarphéðinn. Já, örugg opnun hérna. Næstur á palli er Fong. Hann ætlar að opna í 135. Stöngin er klár. Já, flott örugg opnun hérna. Næstur á palli er Hjalti Kristinn, hann ætlar að opna í 160 kílóum og eftir honum er Hjörtur. Stöngin er klár. Já, flott opnum þetta. Næstur á pall er Hjörtur Elías, hann ætlar að opna í 160 kílóum, eftir honum er Axel. Stöngin er klár, Hjörtur. Já, stöngin er klár, Axel. Og þetta er gildlifta. Næstur á pall er Gabriel og hann ætlar að opna í 175 kílóum og eftir honum er Guðmundur Logi. Stöngin er klár. Glæsileg opnun þetta. Flott opnun þetta. Næstur á pall er Grímur, hann ætlar að opna í 180 og eftir honum er Tristan. Stöngin er klár, Grímur. Já, örugt þarna. Þá er næstur á pall Tristan, hann ætlar að opna í 190 og eftir honum er Ragnar Ingi sem á að gera sig kláran.
Stöngin klár, Tristan. Örugg opnun þarna. Þá fínasta opnun þarna. Næstur á pall Helgi Kristberg, hann ætlar að opna í 250 kílóum. Á eftir honum Baltasar sem að gera sig kláran. Stöngin klár. Já, glæsileg opnun þarna. Þá næstur á pall Baltasar. Hann ætlar að taka 130 kíló. Á eftir honum Skarphéðinn sem að gera sig kláran. Vel gert, Andrés, þú stendur þig vel, þráttur að hafa sofið of lengi í morgun og alltaf á seinn. Já, 3 hvít ljós, skildlyfta. Næstur á pall Skarphéðinn Egill, á eftir honum Fong. Skarphéðinn ætlar í 130 kíló. Stöngin klár, Skarphéðinn. Koma svo. Já, flott, gildlyfta, 3 hvít ljós. Næstur á pall Fong, hann ætlar í 145 kíló. Á eftir honum Hjalti sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár, Fong. Glæsilegt, 3 hvít ljós. Næstur á pall Hjalti, hann ætlar í 165 kíló. Á eftir honum Hjörtur sem á að gera sig kláran. Stöngin klár, Hjalti. Kláran. Stöngin klár, Hjörtur.
Já, glæsilegt, þvílík barátta þarna. Næstur á pall er Axel, hann ætlar í 180 kíló. Eftir honum er Gabriel sem að gera sig kláran. Stöngin er klár, Axel. Og það er lyfta góð, 3 hvít ljós. Næstur á pall er Gabriel, hann ætlar í 187,5 kíló. Á eftir honum er Guðmundur sem að gera sig kláran. Næstur á pall er Guðmundur Logi, hann ætlar í 190 kíló. Á eftir honum er það Grímur. Stöngin er klár, Guðmundur. Já, glæsilegt, gildlyfta. Þá er það Grímur Nói með 190 kíló og eftir honum Tristan. Stöngin er klár, Grímur. Kom svo Grímur, Olsson. Já, örugt þarna. Næstur á pall er Tristan með 210 kíló og eftir honum er það Ragnar Ingin sem á að gera sig klára. Stöngin er klár, Tristan. Stöngin er klár, Ragnar. Vantaði herslumuninn þarna. En þá er það Helgi Kristberg, 276 kíló. Það hlýtur að þýða Íslandsmet. Tilraun til Íslandsmets. Hann þarf stuðning úr salnum við þetta. Stöngin er klár, Helgi, koma svo!
þeirra í dag, þannig að þeir þurfa smá hvatningu. Næstur á pall Skarphéðinn með 135 kíló og eftir honum Baltasar. Koma að hvetja á svo í síðustu lyftunum. Stöngin klár, Skarphéðinn. Koma svo! Til hamingju! Þetta var barátta. Næstur á pall Baltasar, 140 kíló og eftir honum Fong. Stöngin klár. Stöngin klár. Já, lyfta góð. Næstur á pall Hjalti Kristinn, hann ætlar í 170 kíló og eftir honum Axel sem á að gera sér tilbúin. Þrjú hvít, góð lyfta. Þrjú hvít, góð lyfta. Næstur á pall Axel Þór, hann ætlar í 190 kíló og eftir honum Gabriel sem á að gera sig kláran. Spanna, Andrés, spanna. Stöngin klár, Axel. Koma svo, koma! Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Næstur á pall Gabriel, hann ætlar í 195 kíló og eftir honum Guðmundur Logi sem á að gera sig kláran. Þessi sýning alltaf hluti af síðustu lyftunum í deadlift. Njótið bara. Og stöngin klár, Gabriel.
koma. Glæsilegt, 3 hvít ljós. Og þá það Guðmundur Logi, hann ætlar í 200 kíló og eftir honum Grímur sem á að gera sig tilbúinn. Stöngin klár, Guðmundur, koma svo. Heyrðu, 2 rauð, ekki í dag, kemur næst. Þá það Grímur sem ætlar í 200 kíló, eftir honum Tristan sem á að fara að gera sig kláran. Og stöngin klár, Grímur, 200 kíló, hvetja hann. Já, glæsilegt, 3 hvít ljós og næstur á pall Tristan, hann ætlar í 221,5. Fyrir nú ekki að láta það taka meira heldur en þeir biðja það? $221,5 kíló. Stöngin klár, Tristan. Koma svo. Glæsilegt, 3 hvít ljós, geggjulyfta. En þá það Hjörtur Elías sem ætlar að taka sömu, nei, hann komin í 222. Þannig að hann að reyna að slá þetta met, ger ég ráð fyrir. Og 2 kíló. Nei, ekki í dag. Þá næstur á pall Ragnar Ingi, hann ætlar í 233 kíló og það tilraun til Íslandsmets. Á eftir honum það Helgi Kristberg sem á að gera sig kláran. Og ef einhver í holli þarf að gera breytingar á opnunarþing þá þarf að gera það núna.
Og stöngin er klár, Ragnar. 233 kíló. Koma svo. Aðeins of þungt í dag. Stöngin er klár, Helgi, 276 kíló, koma svo! Koma! Koma svo! Þá er næstur á pall Hlynur Fannar, hann ætlar að opna í 152,5 kílói. Á eftir honum er Arnar Gauji sem á fara að gera sig kláran. Stöngin er klár, Hlynur. Þetta var þægileg og örugg opnun. Næstur á pall er Arnar Gauji, hann ætlar að opna í 175 kílóum og eftir honum er Andri Snær sem á að gera sér tilbúin. Stöngin er klár, Arnar. Já, þetta var auðvelt og öruggt. Næstur á pall er Andri Snær, hann ætlar að opna í 182,5 kílói, eftir honum er Alexander. Já, þetta var örugg opnun. Næstur á pall er Alexander, hann ætlar að opna í 220 kílóum. Á eftir honum er Róbert sem á að gera sig kláran. Stöngin er klár, Alexander. Já, þetta var öruggt. Næstur á pall er Róbert, hann ætlar að opna í 220 og eftir honum er það Gunnar. Stöngin er klár, Róbert.
Já, þetta var örugt, 3 hvít ljós. Næstur á palli Gunnar Pálmi, hann ætlar að opna í 235 kílóum. Eftir honum Samuel sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár, Gunnar. Já, þetta var örugt. Næstur á palli Samuel, hann ætlar að opna í 235 kílóum. Og eftir honum það Davíð sem má gera sig kláran. Stöngin klár, Samuel. Já, lyfta góð þarna, 3 hvít ljós. Næstur á palli Davíð, hann ætlar að opna í 240 og eftir honum Þórður sem á að gera sig kláran og stöngin klár, Davíð. Já, 3 hvít ljós, góð lyfta. Næstur á palli Þórður, hann ætlar að opna í 245 kílóum og eftir honum Benóni sem á að gera sig kláran. Stöngin klár, Tóti. Já, 3 hvít ljós þarna, fín opnun. Já, þetta var örugt. Næstur á pall það Sebastian, hann ætlar að opna í 270 kílóum og eftir honum það Benjamin. Stöngin klár fyrir Sebastian. Já, þetta var örugt, 3 hvít ljós og þá það
Já, 3 hvít ljós, flott opnun. Næstur á pall Hlynur, hann ætlar í 170 kíló og eftir honum Andri Snær sem á að gera sig kláran. Stöngin klár, Hlynur. Koma svo. Bara lauflétt. Dómarar. Já, þetta 3 hvít, að sjálfsögðu. Næstur á pall Andri. Já, þetta var örugglega. Næst það Róbert, hann ætlar í 245 kíló. Á eftir honum Samúel Máni sem á að gera sig kláran. Stöngin klár, Róbert. Jú, þetta var lyfta góð. Þá næstur á pall Samúel með 255 kíló. Á eftir honum það Þórður. Stöngin klár, Samúel. Vantaði aðeins. Stöngin klár, Tóti. Þrjú hvít, Tóti ánægður, glaður. Þá það næst Davíð Ingólfur, hann ætlar í 257,5 kíló. Á eftir honum Alexander sem á að fara að gera sig kláran. Stöngin klár, Davíð. Hvað segja dómarar? Já,
2 hvít gildlyfta. Þá fáum við næstan á pall Alexander. Hann ætlar í 260 kíló og eftir honum það Gunnar sem má gera sig kláran. Já, 3 hvít ljós. Lyfta góð. Þá það Gunnar Pálmi sem kemur næst á pall. Hann ætlar að taka 262,5 kíló og eftir honum það Benoni sem má fara að gera sig kláran. Stöngin klár, Gunnar. Já. 3 hvít ljós þarna, flott lyfta. Næstur á pall Benoni, hann ætlar í 275 kíló, en við ætlum að ryksuga aðeins fyrst. Ekki, nei, ok. Og eftir Benoni það Sebastian sem að fara að gera sig kláran. Glæsilegt. Þá það næstur á pall Sebastian, hann ætlar í 282,5 kíló og eftir honum það Benjamin sem að fara að gera sig kláran. Og stöngin klár. Sebastian. Aðeins of þungt. Tekur þetta eftir. Þá það Benjamin næstur á pall með 285 kíló. Á eftir honum Hlynur. Stöngin klár, Benjamin. Þá við komin yfir í 3. og síðustu umferð hjá þessu holli. Og næstur á pall Hlynur, hann ætlar í 180 kíló. Á eftir honum Andri Snær.
Stöngin er klár fyrir Hlín. Koma svo. Já, 2 hvít ljós, gild lyfta. Og næstur á pall er Andri Snær, hann ætlar í 210 kíló og eftir honum er það Samuel. Og nú þurfum við aðeins að peppa á, síðustu lyfturnar fyrir þá í dag. Og stöngin er klár. Andri, koma svo. Já. Glæsilegt, 3 hvít ljós. Næstur á pall er Samuel, hann ætlar að ljúka þessu með Stöngin er klár, Sami, koma svo. Glæsilegt, vel gert. Og næstur á pall er Róbert, hann ætlar að ljúka þessu með 262,5 kílói. Á eftir honum er það Tóti. Andres er á lausu fyrir þá sem myndi vilja vita það. Stöngin er klár fyrir Róbert. Koma svo. Geggjað. Og næstur á pall er Þórður, Tóti, með 265 kíló og eftir honum Alexander. Og stöngin er klár, Tóti, koma svo! Koma! Aðeins of þungt í dag. Þá er næstur á pall Alexander. Hann ætlar að ljúka þessum degi með 275 kíló á stönginni.
Stöngin klár, Alexander, koma svo! Já, þvílík barátta! Þá næstur á pall Davíð. Davíð Ingólfur ætlar að ljúka þessum degi með 275 kílóum á stönginni. Og eftir honum það Sebastian. Og hálf 3 má fara að huga að því að við ætla að breyta opnun. Það þarf að styttast í að það sé ekki hægt lengur. Stöngin klár, Davíð! Koma svo! Aðeins of þungt í dag, tekur þetta næst. Og þá kemur á pall Sebastian, hann ætlar að henda í 282,5 kíló og eftir honum það Gunnar Pálmi. Stöngin klár, Sebastian. Já, 3 hvít, vel gert! Næstur á pall Gunnar Pálmi, hann ætlar að ljúka deginu með 287,5 kíló á stönginni og eftir honum það Benjamin. Stöngin klár, Gunnar! Koma svo! Koma! Benjamin, hann ætlar að ljúka þessum degi með 290 kíló á stönginni og eftir honum það Benoni. Jæja, stöngin klár, Benjamin, 290 kíló!
Ekki í dag, tekur þetta næst. Og þá það síðasta lyftan í holli 2. Það Benóný Helgi, hann ætlar að setja 295 kíló á stöngina. Sóley, hún ætlar að opna í 70 kílóum og eftir henni kemur Jóhanna Rún. Stöngin klár fyrir Sóleyju, hún ætlar að opna í 70 kílóum. Já, örugg og flott opnun. Næst það Jóhanna Rún, hún ætlar að opna í 105 kílóum sem skilst að sé tilraun til Íslandsmets. Og eftir henni það Hrafnhildur sem má gera sig klára. Stöngin klár, Jóhanna. Íslandsmet í boði. Koma svo! Já, örugg og flott opnun og Íslandsmet. Næst á palli Hrafnhildur Lóa, hún ætlar að opna í 107,5 kílói og eftir henni Tara. Stöngin klár. Dómarar, var þetta ekki létt og örugg opnun? Já. Næst á pall Tara, hún ætlar að opna í 110 kílóum og stöngin klár.
Örugg og flott opnun þarna. Næsta pall er Eva Katrín, hún ætlar að opna í 115 kílóum og á eftir henni er Herdís Anna. Stöngin er klár, Eva Katrín. Næsta pall er Herdís Anna, hún ætlar að opna í 125 kílóum og eftir henni er Guðrún sem á að gera sig klára. Og stöngin er klár, Herdís. Já. Örugg og flott opnun þarna. Þá er næsta pall Guðrún, hún ætlar að opna í 130 kílóum og á eftir henni. Glæsilegt, flott opnun. Næsta pall er Eva Dís, hún ætlar að opna í 135 kílóum og eftir henni er Marja Líf. Og stöngin er klár fyrir Evu Dís. Kom så Eva. Glæsileg opnun þarna. Næsta pall er Marja Líf, hún ætlar að opna í 140 og eftir henni er Hanjem. Stöngin er klár, Marja. Örugg og flott opnun þetta. Þá er næsta pall Hanjem, hún ætlar að opna í 145,5 og það er tilraun til Íslandsmets í opnun. Og næst á pall eftir henni er það Signý Lára. Já, öruggt og flott. Þá er næsta pall Signý Lára, hún ætlar að opna í 170 kílóum og á eftir henni er það Sóley Mjöll sem á að gera sig klára. Stöngin er klár, Signý. Örugg og flott opnun þarna. Næst á pall er Sóley Mjöll. Hún ætlar að fara upp í 75 kíló. Á eftir henni er Jóhanna Rún. Þess má geta að Andrés er í hljómsveit.
og hann er á lausu. Stöngin er klár, Sóley, og ég geri bara ráð fyrir að þetta sé tilraun til annars Íslandsmets hjá henni. Og eftir henni er Anna Karen. Og stöngin er klár, Jóhanna Rún, 115 kíló. Koma svo. Upp! Áfram! Glæsilegt. Þetta er gild lyfta, 3 hvít ljós. Næst á pall er Anna Karen. Hún er með 115 kíló á stönginni og eftir henni er það Hrafnhildur. Og stöngin er klár, Anna Karen. Já, 3 hvít ljós, glæsilegt. Næsta pall er Hrafnhildur með 115 kíló og eftir henni Tara. Stöngin er klár, Hrafnhildur. Og ég held að þetta sé tilraun til Íslandsmets. Eins og allt sem hún gerir í dag. Og stöngin ekki klár? Stöngin er klár, Tara, koma svo. Góð spennu. Áfram! Aðeins og þú gerir þetta bara eftir. Þá er næsta pall Eva Katrín, hún ætlar í 122,5 kíló og eftir henni er Herdís Anna sem á að gera sér tilbúna. Stöngin er klár, Eva Katrín. Já, 3 hvít ljós hérna. Næsta pall er Herdís Anna, hún ætlar í 135 kíló og eftir henni er Guðrún sem á að gera sig klára. Stöngin er klár, Herdís. 6,5, það hlutur þá að vera tilraun til Íslandsmets. Og eftir henni Eva Dí sem að gera sig klára. Stöngin er klár, Guðrún. Koma svo. Koma svo! Já, 3 hvít ljós, vel gert, til hamingju. Flott.
Næsta pall er Eva Dís, hún ætlar í 147,5 kíló og eftir henni er Marja Líf. Stöngin er klár, Eva Dís. Já, lyfta góð, 3 bit ljós. Næsta pall er Marja Líf, hún ætlar í 150 kíló.